Hnoi buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo wuov daaih ndau giemh daaih lorz deix ndie. Taux norm ziangh hoc yie mbuo zungv lorz duqv camv nyungc ndie nyei, lorz duqv deix ndie zunc. Caux taux ndau yie buatc deix ziou, wuov deix ziou siqv wuov. Naaiv ziou siqv naaiv mienh muoz. O, naaiv nzueic gorngv. Mv dangh ninh mv gaengh gorngv zuqc hlo. Nor se liouh zengv. Ndau naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc oc. Mv diuh se ndau wuov ndie zunc. Mv diuh se ndie zunc se mbuo dorh daaih hnangv haaix dauh mienh mbuo nyei ga'sie zungx haaix, mbuo mingh longc mv tong, dorh haaix se mbuo se dorh mv diuh daaih wuov nongc. Caux zengv haaix dauh nyei buoz-zaux mbungv mun haaix, gaeqv mun, cing-mborqc mun nor haaix se mbuo dorh mv diuh daaih, mbuo youc buov hopv caux zengv mbuo daaih buov wuom daaih nzaaux sin, mbuo hluqv ga'naaiv mun nor haaix. Caux zengv yietc diuh naaiv se nongc zienh. Hnangv mienh gorngv mbuo nyei la'kuotv nqaeqv, la'kuotv nqaeqv fai mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, mbuo nyei domh gaangh mun nor se dongh mv diuh se, se yietc diuh wuov zorpc zengv ziex diuh nor daaih tengx mbuo ndau wuov zoux duqv nyungc-nyungc ndie, tengx mbuo zorpc mbuo nyei ndau wuov ga'sie mbuoqc mun nor haaix oc. Ih hnoi naaiv yie mv gorngv diuh camv aqv, yie ndau wuov dorh zengv mbuo muoz-doic mingh caux yie lorz dongh wuov diuh ziou wuov. Naaiv se wuov giemh camv faaux ndau yie zungv buatc i qiex diuh nor. Liuz aqv, yie liouh zengv daaih bun mbuo mienh muoz-doic yie mangc. Mv zeiz nor mbuo muoz-doic maiv gaengh dongh hnangv, baac yie mingh tengx mienh muoz maaiz hnangv oc, tengx jaa-miuh wuov maaiz maiv gaengh hiuv duqv se ndau wuov ninh fungc deix nor ziangh. Ih hnoi naaiv yie dorh zengv mbuo mienh muoz daaih bun meih mbuo hiuv duqv se mv diuh ziou se ninh se fungc deix nor cuotv oc. Gan zeiv se mv diuh ziou se ninh se cuotv ndau wuov yiem nqa'hlen domh ndiangx, ndiangx-nzungh, ndiangx-nzungh naaiv, ndiangx-nzungh caux zengv ndau wuov ndiangx, ndiangx-dorn haic ninh zungv haih cuotv nyei. Naaiv mbuo muoz-doic mbuo buatc naaiv. Yie mangc gaax. Ih hnoi yie caux yie maa daaih. Mangc gaax yie laih nzuonx nyei. Deix maaih nzueic gorngv. Naaiv lorqc. Naaiv mienh muoz. O, mv deix se mbuo heuc zoux ziou, mbuo heuc zoux gu gaih nqanc ziou wuov, dongh deix naaiv lorqc. O, naaiv, naaiv nzueic gorngv. Yie laih, yie mangc gaax, la'qaqv aengx maaih nor yie bun meih mbuo mangc dangh. O, gorngv ndortv zungh. Daaih yie faaux ndaangc gaax. Gaax naaiv. Naaiv ni, muoz-doic aac, deix se ziou naaiv lorqc, dongh hnangv yie lorz ziux bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc wuov se dongh deix naaiv. Naaiv ninh siepv gorx, nzueic gorx. Tiv se taux ziangh hoc ninh cuotv ziou nor, ih hnoi naaiv yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc caux zengv yie aengx gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz meih mbuo hiuv duqv se dongh norm ziou naaiv se ninh se nongc zoux haaix nyungc ndie oc. Naaiv ninh maaih nor naaiv, zinh ndaangc yie zungv gorngv nyei mv baac ih hnoi naaiv yie daaih taux naaiv giemh yie aengx gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv camv deix. Yie nzienx nor dorngx daaih, wuov yiem ndau nor dorngx naaiv ninh nzueic. Naaiv yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv diuh naaiv se ziou naaiv. Maiv nangc maaih, naaiv se maiv zeiz haaix nor dorngx zungv maaih oc, dongh diuh naaiv. Naaiv lorqc. Diuh se yietc diuh ndie gorngv taux dongh norm ziou nor se mbuo se hiuv duqv se mv zeiz mbuo Iu-Mienh ganh. Gorngv zunv meih nyungc mienh zuqc yiem mbuo naaiv Yunnan guoqv zungv hiuv duqv se dongh diuh ziou se ninh se ndau wuov yietc zoux yietc diuh domh kaav ndie. Hunv ziex nor hnangv gorngv mbuo mienh jangc dorn, ninh tengx mbuo mienh jangc dorn zoux mbuo nyei domh kaav ndie, dongh diuh norm ziou naaiv. Liuz aengx caux zengv nyic daaih hnangv haaix dauh mienh gox mienh mbuo mingh jaiv buoz mv tong, mbuo mingh lomc mv tong oc. Gorngv hnangv mbuo gorngv se mingh bungx nqaaiv maiv cuotv, ninh yietc ngaanv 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 nyei hnangv. Naaiv mbuo ziouc dorh diuh daaih mbuo daaih buov daaih hopv. Mbuo buov daaih hopv ninh youc yaauc. Liuz aqv, aengx caux zengv hnangv wuov mienh gorngv mbuo haaix dauh nyei buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mbungv mun naaiv, mbuo nyei cing-mborqc mun nor hlaaix, gaeqv mun wuov, cing-mborqc nyuiz hlaaix nor, mbuo dorh diuh daaih mbuo daaih buov daaih hopv ninh yaauc. Caux zengv mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz, mbuo maiv gaengh, mbuo nyei kaqv maiv gaengh wuic duqv nzuonx nor, meih mbuo dorh diuh daaih buov daaih hopv ninh yaauc. Caux zengv ndau wuov aengx tengx nduov mbuo mienh sieqv mienh, mbuo nyei hmien nziang, mbuo hopv mv diuh naaiv. Liuz aqv, mv diuh naaiv se mbuo haaix dauh aengx maaih camv mienh yiem baeqc norm dorngx ninh mbuo gorngv dorh mv diuh se aengx daaih zoux duqv nduov gu'kuotv mbienv ndie, zoux duqv gu'kuotv mbienv ndie. Mv baac se ndau wuov henv jiex se ndau wuov mbuo nyei gaeqv mun, ndau wuov mbuo nyei buoz-zaux mun caux zengv ndau wuov domh kaqv ndie se dongh mv diuh lorqc. Gorngv zengv hnangv ndau wuov haaix dauh mienh jangc dorn mv haih caux mienh sieqv mienh nor se dongh mv diuh. Janx-Zei ninh mbuo gorngv se dongh mv diuh naaiv lorqc. Diuh se ndau wuov heuc zoux ziou, mbuo heuc zoux wuov diuh gu ganh nqanc biouv nor wuov, fai gu ganh nqanc ziou wuov. Ganh Janx-Zei heuc zoux nấm ngọt cầu se dongh diuh naaiv lorqc. Diuh naaiv se ninh a'loc ndau wuov cuotv yiem ndoqv nyei dorngx ninh ndau wuov naaiv nor deix cuotv daaih ni. Nor deix se mbuo se nor deix yietc gaeqv daaih. Naaiv maaih diuh naaiv. Ih zanc ninh ziex jangx cuotv hnangv. Ziex jangx cuotv hnangv deix. Naaiv oc, muoz-doic naaiv. Naaiv ziou nzueic gorx. Mv baac naaiv qangx ndau. Naaiv ni, diuh se ziou, ziou siqv wuov se dongh naaiv lorqc. Ih hnoi yie mbuo daaih zungv buatc maaic la'sic camv. Naaiv gan zengv aengx, nor aengx hlo deix. Yie hlo naaic ninh kuv huv nyanc nzengc, ndau wuov jieqv nzengc wuov. An zengv ndau. An zengv ndau dangh dorh mbuoqc daaih zaangh. Ih paux kaax, a'ciangv maaih nyei. Oix bun wuov norm mbuoqc yie maaih yiem meih naaic fai? Yie zaangh zengv deix jiex ndaav. Mv ganh nziex lorqc. Ih hnoi yie dorh zeiv norm mbuoqc daaih zaangh ndie. Dangh aengx faaux, faaux deix ndau qaqv gaax. Naaiv ni. Naaiv diuh se nduov, hieh la'nzioux naaiv. Maaih deix heuc zoux lorz-nzie, maaih deix heuc lai-nzie. Naaiv dongh hnangv yie gorngv wuov, mv diuh ninh faix nyei ninh mv gaengh gorqv zuqc cuotv wuov deix biouv. Ninh nyei biouv ninh yaac henv. Aa dangh yie Maaih ziangh hoc yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv.